كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара вай пхоьалгӀа дарс, ялхолгӀа дарс ю, Манзуматул Байкъуния. Тха дӀадахча урокехь, дӀаяхча урокехь вай дийцира доьалгӀа долу шарт, боьалгӀа болу бехкам, сахьихь долчу хьадисан иза риваята, риваятул Ӏадл. Нийса, тешаме волуш волчу равис хьадис дийцар дара иза. Дуьххьара иттисалу санад, санад хоттар хила езаш яра вай сахьихь долчу хьадисан. ШолгӀа дерг саламатун мина шузуз, саламатун минал Ӏилла, риваятул Ӏадл. ХӀинца хӀара доьалгӀа дерг, тӀаккха пхоьалгӀа тахана риваятул добит дуьйцур ду вай. ТӀаккха вай хьахийра рави передатчикехь пхиъ хӀума хила деза цуьнгахь аьлла. Иза бусулба хилар, тӀаккха мукаллаф хилар, къинойх генаваьлла хилар, къонахалла йохош долчу хӀуманах генаваьлла хилар иза, тӀаккха гӀопал иза ца хилар, тӀаккха къонахалла йохош долу хӀума бохуш долчух лаьцна хьахийра вай, Хатибул Багъдадис аьлла долу дешнаш далийра вай цигахь. ТӀаккха цо аьлларг хӀун дара шен жайнехь Кифая олуш дара. ТӀаккха: «والذي عندنا في هذا الباب», тӀаккха хӀокху разделехь вайгахь дерг, «رد خبر فاعل المباحات إلى العالم», хӀинца и риваят юьйцуш волу передатчик, цо лелош долу хӀума, цунна мубахьат, нагахь санна, хьанал дина долу хӀуманаш лелош волу рави, цунна болх Ӏелам стаге буьллур бу. Хьанал хӀуманаш бохург хӀун ду кхузахь дерг, то есть хьанал хӀума, то есть къонахалла йохош долу хӀума ду-кх иза, некъа юккъехь яа хӀума яар санна, масалан, салафашна гергахь мин хаваримил муруа лоруш хилла иза. Я нахана юкъахь нах гуллучохь велавалар санний, воьлуш, до аз айдаш велар, и хӀуманаш. Ша хьанал делахь а, хьадис дуьйцуш болчу нахаца догӀуш хӀума дац иза. «والعمل في ذلك بما يقوى في نفسه». Иштта цу стагехь, и хьадис дуьйцуш волчу стагехь совдолуш дерг хӀун ду? Хьожур ву иза, Ӏелам стаг, цо Ӏамал яр муха ду цунна. ТӀаккха: «فإن غلب على ظنه من أفعال مرتكب المباح المسقط للمروءة أنه مطبوع على فعل ذلك والتساهل به». Нагахь санна, иза Ӏелам стаг зан, Ӏелам стагана моттахь, эцу равис, цо къонахалла йохош долу, иза мегаш долу, мубахь долу хӀума цо и лелош делахь, тӀаккха цунах иза цхьа атта лелаш валахь иза, и хӀуманаш атта цо лелош делахь. «مع كونه ممن لم يحمل نفسه على الكذب وفي خبره وشهادته». ТӀаккха и хӀуманаш леладарца цхьаьна харцдерг дуьйцуш вац иза, тӀаккха я харц тоьшалла деш вац иза, я хьадисехь харц луьйш вац иза, «بل يرى إعظام ذلك وتحريمه والتنزه عنه», мелхо а, и харц лер а, и хьадисехь харцдерг дийцар а, иза хьарам хеташ ву иза, цунах стаг цӀена хила везаш ву аьлла хеташ ву иза, «قبل خبره», цуьнгара къамел, цуьнгара хьадис къобалдийр ду боху. «وإن ضعفت هذه الحال في نفس العالم واتهمه». Нагахь санна и хьал эцу равигахь гӀийла далахь, эцу Ӏелам стага иза бехке вийр ву. «عندها وجب عليه ترك العمل بخبره ورد شهادته». ТӀаккха эцу Ӏелам стага цунна хабарца, цо дийцина долу хабарца Ӏамал яр дуьтур ду, цунна шахадат къобалдийр дац. Нагахь санна харцдерг дийцинарна тӀехь иза мало еш валахь, тӀаккха и къонахалла йохош долу хӀума а дуьйна, цунна тергам беш и вацахь, цуьнгара даим и хӀуманаш дуьйлуш делахь, тӀаккха иза цунна хабар юхатухур ду боху цо. Ткъа тахана, إن شاء الله تعالى, вай дуьйцур дерг: «إذا قال الناظم ضابط», элира. «يرويه عدل ضابط» аьлчахь севцира-кх вай. ТӀаккха «يرويه عدل», Ӏадл аьлларг тидира вай иза, цунна шархь дира вай, «ضابط» бохучунна шархь дийр ду вай тахана. «هذا هو الشرط الخامس والأخير». ХӀара пхоьалгӀа болу бехкам бу, ТӀаккха тӀаьххьара бехкам бу иза. من شروط صحة الحديث, хьадис сахьихь хиларан бехкамашах. أن يكون رواته ضابطين. И хьадис дуьйцуш болу передатчикаш уьш хьифз дика йолуш хила безаш бу уьш. ТӀаккха добит аьлча шайн дуьйцуш долу хьадисан тӀехь чӀогӀа хила безаш бу уьш, тӀаккха Ӏамийна долу хӀума дика дагахь Ӏамийна хила безаш бу уьш. فما هو تعريف الضابط؟ ТӀаккха хӀинца и добит бохуш дерг хӀун ду техьа аьлчи, اعلم, хьуна хаалахь бо, أن الضبط نوعان. Дабт шин декъар ю хьуна, шин декъехь ю хьуна, шин кепар ю хьуна. ضبط صدر وضبط كتاب. Дагахь Ӏамадарна а, тӀаккха жайнехь яздарна а дабт ю хьуна. قال الإمام ابن معين, Ибн МаӀинас аьлла, АллахӀ къинхетам бойла цунах: الثبت ثبتان. Ас-сабт кхузахь дабт боху маьӀна ду. То есть и Ӏамадар я хӀуман и дика хьадис дагахь латтар я и дика хьадис яздар, и цунах дика дословно маьӀна ца долу хӀокху дабт бохучун. Иза шин декъе ду хьуна боху: ثبت صدر وثبت كتاب. ТӀаккха дагахь Ӏаморна а, язъярна а. وأبو صالح бохуш верг, كاتب الليث, Лайсера хьадис яздеш верг, иза ثبت كتاب. Цуьнгахь йолу дабт, иза ضبط كتاب боху, ثبت كتاب ван цуьнгахь ерг. ТӀаккха и дабт боху ша, и дабт боху лугӀатехь цуьнан маьӀна хӀун ду? Цхьа хӀума дика дар ду-кх иза. Ахь деш долу хӀума дика дар ду-кх иза. Масалан, хӀума яздеш хилчи, дика яздар ду иза. Масалан, олу: ضبطه ضبطا، أي حفظه بالحزم حفظا بليغا وأحكمه وأتقنه олу. Масалан, ضبط البلاد аьлчи, قام بأمرها قياما ليس فيه نقص. Цундела и хӀума ша деш долу хӀума дика дар ду-кх иза. Масалан, хьадис Ӏилмангахьа Ӏамош долу хьадис дика Ӏамадар ду, и шегахь гӀалат валар доцуш, я жайнахь яздеш долу цо яздина, жайнахь далахь цо яздина долу хьадис, уьш дика яздар ду иза цунна, шегахь гӀалат йоцуш, цунна хьадисан шен жайне тӀетоьхна долу хьадис къасталур долуш, эшийна къасталур долуш. И боху ду-кх иза дабт. يشير ابن معين, хӀинца вай лакхахь далийна долу дош Ибн МаӀини, цо ишар йо Ибн МаӀино, إلى أن من الرواة, тӀаккха передатчикашах хилар, من يعتمدون على حفظهم. Цхьаберш шайн дагахь Ӏамийна долчу хьадисан тӀетовжуш бу уьш, шаьш хьадис дуьйцучу хенахь, فهؤلاء يعتمد على ما يروونه من حفظهم. ТӀаккха цара и хьадис дуьйцучу хенахь, царна вай тӀетевжа боху, царна тӀетевжа, цара шайн дагара хьадуьйцуш долчу хьадисашна. وهناك من لم يرزقوا نعمة حفظ الصدر, делахь болуш, делахь бу боху цо. АллахӀ Дала иза дагахь Ӏаморан ниӀмат ца делла берш бу. ولم تكن ملكة الحفظ عندهم قوية, тӀаккха и дагахь Ӏамадар бохуш долу и ницкъ кхачар шайгахь чӀогӀа ца хилларш бу передатчикашах. فهؤلاء إن اعتمدوا على كتبهم المصححة المقابلة المنقحة ورووا منها، فحينئذ يعتمد على رواياتهم. Уьш ша нагахь санна цара, и шайн эс дика ца хилларш, я чӀогӀа ца хилларш, уьш ша церан жайнеш далахь нагахь санна, жайнехь цара и шайн хьадис яздинехь, хьадис яздинехь, тӀаккха гӀалатлонашах дӀацӀандина а долуш, и шайн жайнеш مقابلة, то есть шайханна тӀе, шайханна тӀе а вахана, цунна дӀадийцина а далахь цо шен жайнехь долу жайнеш. المنقحة, гӀалатлонах цӀандина уьш далахь, цаьргара тӀаккха дуьйцур ду боху цо. فحينئذ يعتمد على رواياتهم. ТӀаккха цара и белхаш динехь, церан, цара дийцина долу хьадисашна, церан риваяташна тӀетевжар ду вай боху. فأما ضبط الصدر أو الحفظ, амма дагахь Ӏамадар, ضبط الفؤاد, дагца дагахь Ӏамадар ду иза. Эй, боху ду, стаг дагахь Ӏамадар ду иза, дӀаяздина доцучу жайнехь яздина доцуш дагахь Ӏамадар ду иза. فهو, хӀинца и ضبط الصدر бохуш дерг хӀун ду? أن يكون الراوي, передатчик хилар ду иза, قد حفظ مروياته في صدره. Иза передатчико ша Ӏамош йолу шен риваяташ дагахь Ӏамийна хилар ду иза, цо ша дуьйцуш долу хьадисаш дагахь Ӏамийна хилар ду иза. وأتقن حفظه لها. И ша Ӏамор дагахь Ӏамадар чӀогӀа дика Ӏамийна хила дезаш ду цунна. И хьадисаш, и марвияташ, لها аьлча марвияташна тӀеоьцучу. واستمر هذا الضبط معه لحين, тӀаккха и дагахь Ӏамадар, и дика дагахь Ӏамадар цуьнгахь хила дезаш ду, لحين ما يحدث بهذا الحديث من حفظه, цо и хьадис шен дагахь дуьйцучу хенахь, فيؤديه إلى غيره, и хьадис цо кхечанна дӀадуьйцучу хенахь. Цундела и цо Ӏамочу хенахь цуьнгахь иза дика хиларца, цо дика Ӏамийна хилар, шегахь сакхтвалар доцуш, гӀалатвалар доцуш Ӏамадар кхачам бац иза. Ша и дӀадуьйцучу хенахь а, эццахь а гӀалатвала хила везаш вац иза. Цигахь а хила езаш ю цуьнгахь и дабт. Даима истимраран хила езаш ю цуьнгахь иза. وهو مع ذلك قادر على أداء الحديث إن طلب منه دون أن يستعين بكتاب. ТӀаккха и дабт садр юкъа догӀуш ду иза. Нагахь стаг ницкъ кхочуш хилар ду иза, хьадис дӀадийца цуьнгара цхьамма дехча. Аьлча цуьнга цхьаммо аьлча, хьадис, цхьа хьенех дина хьадис дийцахьа шена аьлча, и шен дагахь хьадуьйцуш, хьадийца ницкъ кхочуш хила везаш ву иза, жайне тӀехьажар доцуш, жайнеца гӀо лахар доцуш. وهذا يعني, цунах лууш дерг хӀун ду аьлча, أن الراوي يحفظ, тӀаккха передатчико Ӏамадо, дагахь Ӏамадо, الحديث, хьадис цо дагахь латтадо, من حين أن يسمعه إلى أن يؤديه, шена хезча дуьйна дӀа и кхечунна цо дӀадийццалц. أعني, суна лууш дерг хӀун ду цунах, боху цо, ала гӀертарг хӀун ду, أنه لا بد للراوي حتى نحكم بضبطه لروايته أن يكون ضابطا لها في ثلاثة أوقات. ТӀаккха передатчика и ша хьадис цунна, и цунна риваятехь добит ву иза, хьадис дика хууш ву иза, дика дагахь латточарах ву иза аьлла, цунна и хьукм дан цу стагехь кхаа муьрехь, кхаа хенахь хила везаш ву иза добит. Масалан, وقت التحمل, и хьадис хьаоьцучу хенахь а, дагахь Ӏамош хенахь, шайхера цо хьаоьцучу хенахь а, ووقت الأداء, и хьадис цо кхечуьнга дӀадуьйцучу хенахь а, والوقت الذي بينهما, цаьршинна юккъахь йолу хан, то есть хьадис хьаэцна, и хьадис кхечуьнга дӀадуьйцуш йолу хан эцу юккъахь а. وذلك لأن الراوي من المحتمل أن يخطئ في التحمل. ТӀаккха ихьтимал ю боху, и передатчика цо и хьадис хьаоьцучу хенахь гӀалат вала там бу иза боху. ومن المحتمل, иштта хила там болуш ду хьуна боху, أيضا أن يخطئ في الأداء, и хьадис дӀадуьйцучу хенахь и гӀалат валар, гӀалат вала там болуш ду хьуна иза. وإن ضبط ما تحمله وحفظه جيدا, амма нагахь санна цо ша хьаэцна хьадис дика цо Ӏамийнехь иза, ша хьаоьцучу хенахь, ثم اعتراه الاختلاط قبل الأداء, хьадис хьаоьцучу хенахь дика Ӏамийна-кх цо иза, цхьа а гӀалат валар доцуш шегахь. Цул тӀаьхьа и хьадис дӀадалале хьалха, то есть кхечарна и хьадис цо дӀадийцале хьалха, тӀаккха уже гӀалат валар цуьнгахь хилахь, فسيقع الخطأ في أداء الحديث بالضرورة، في أدائه الحديث بالضرورة. Кхузахь масдар مقام الفاعل ю. Цундела الحديث مفعول به ю. في أدائه الحديث بالضرورة. Нагахь санна цо и хьадис хьаоьцучу хенахь дика цо Ӏамийнехь а, амма цул тӀаьхьа уже и хьадис дӀадийцале хьалха кхечуьнга цуьнга гӀалатлонаш цуьнгахь дожахь, цуьнгара гӀалатло дужур ду хьуна тӀаккха боху цо и хьадис дӀалучу хенахь а кхечунна, и хьадис цо дӀадуьйцучу хенахь а, بالضرورة аьлча, то есть по-любому дужур ду хьуна боху санна иштта маьӀна догӀу цунна. أما إن كان ضابطا لمروياته في الأوقات الثلاثة, амма ша и шен риваяташна, ша Ӏамийна долу риваяташна, шен хьадисашна иза дика цо иза Ӏамийнехь, эцу кхаа хан чохь, то есть хьадис хьаоьцучу хенахь, хьадис дӀалучу хенахь, цаьршинна юккъахь йолчу ханна, وهذا شرط الحكم بضبطه. ТӀаккха цуьнгахь и дабт ю аьлла хьукм даран бехкам и бу хьуна боху. Эцу кхаа хен чохь цуьнгахь и дабт хилар, и дика Ӏамадар цуьнгахь хилар, и дика дагахь латтар цуьнгахь хилар. ثم نسي بعد الأداء لاختلاطه. Амма, масалан, хьадис хьаоьцучу дика Ӏамийна хьаэца ду цо, дика дабт ю цуьнгахь, тӀаккха хьадис дӀалучу хенахь дабт ю цуьнгахь, эц шина ханна юккъахь йолчу ханна дабт ю цуьнгахь. Амма и хьадис уже кхечунна дӀаделлачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа уже сакхт гӀалат вала волавелла иза, я хьифз гӀелъяла йолаелла цунна, масалан, дагахь Ӏамадар, хӀума дагахь латтар гӀелдала доладелла цунна, масалан, ихтилат ю цуьнгахь, قبل منه ما حدث به قبل الاختلاط. Цундела цуьнгара къобалдийр ду иза, цунна и память талхале хьалха хилла долу хӀума. Масалан, цхьана равис ша къона волчу хенахь дийцина долу хьадисаш галвалар доцуш дийцина цо, амма уже кхин воккха хилча, уже память дика яц цунна, тӀаккха хьадис уже кхечу агӀор дийца волавелла иза, я передатчикаш путать бо цо, я дуьхьал риваяташ хийца волало иза хьадис, тӀаккха къобалдийр дац цуьнгара. Амма цул хьалха хилла дерг, тӀаккха иза къобалдийр ду цуьнга. فالعبرة, тӀаккха тидам хьаьнца бу боху цо, بضبطه وإتقانه وحفظه لما تحمله وقت أدائه. ТӀаккха тидам бар а, тӀаккха значение хӀун ю аьлча, цунна дабт, цо дика Ӏамадар, цо дагахь Ӏамадар ду, ша Ӏамийна долу хӀума цо дӀалучу хенахь. И дӀалучу хенахь кхечуьнга хьадис цунна дика хиллехь, цул тӀаьхьа цуьнгахь хилла долу хӀума цунна Ӏибрат яц. Цул тӀаьхьа хиллачунна уже кхин бехк, кхин условие, кхин хьукм хир ду, иза къобалдийр дац. Амма цул хьалха хиллачунна قبل الاختلاط хиллехь, ша дӀалучу хенахь дика шен иткъан йолуш, дика хьифз йолуш, дика дабт йолуш дӀаделча, иза цуьнгара къобалдийр ду. وأما ضبط الكتاب. И хӀинца вай йийцинарг ضبط الصدر яра, дагахь Ӏамадар. ХӀинца ضبط الكتاب. ХӀинца ша яздеш долу хьадис, иза жайнехь, шен жайнехь цо дика язъяр. ТӀаккха цуьнгахь эцу хьокъехь дабт хилар хӀун ду? ضبط الكتاب бохург хӀун ду боху цо? فهو, иза, أن يكون الكتاب, жайна хилар ду иза, محفوظا, лардина, لدى الراوي, передатчикан гергахь, وأن يكون مقابلا, иза хила дезаш ду цунна и жайна مقابلا, аьлча шайхана тӀе а вахана, цо шайхана дӀадийцина иза шен жайна, шен жайнехь долу хьадисаш цунна гайтина, مصححا, гӀалатлонах дӀанисдина, مراجعا على أصله, шен основа, шен эцу жайнин асл юй, цунна царна дуьстина хила дезаш ду иза. وأن يحتفظ به أيضا لحين ما يحدث به, иштта и жайна лардина хила дезаш ду цо иза, ша и хьадис дӀадуьйцучу хенахь, и жайнехь долу хьадисаш дӀадуьйцуш долчу хенналц. إذ ما يسمع غيره من الكتاب وليس من حفظه. ХӀунда аьлча цо дӀадуьйцуш долу хьадис жайнера ду, шен дагара дац, цундела лардина хила дезаш ду иза цо дӀадуьйцучу хенахь. والمراد بقولنا, тӀаккха вай лакхахь аьлла долчу дашах лууш дерг хӀун дара хьуна аьлча, مصححا, дӀацӀандина хила дезаш ду иза, гӀалатлонах дӀанисдина хила дезаш ду иза бохуш дерг, مراجعا على أصله. ТӀаккха эцу жайнанна цунна основан тӀе, цунна царна нисдина хила дезаш ду иза бохуш дерг хӀун ду? أي أن الراوي تحمله تحملا صحيحا من شيخه. Иза передатчико и шен жайна хьаоьцучу хенахь, цунна жайна тӀера я хьаяздеш хуьлийла иза, я шайхо хьадуьйцуш долу хьадисаш кхо дӀаяздеш хуьлийла иза, иза нийса хьаэцна хила дезаш ду цо шен шайхера. ثم صححه بمقابلته على أصل الشيخ. Цул тӀаьхьа эцу шайхана дуьхьалкхетарца, цунна и жайна тӀедахьарца дӀа а нисдо цо цигахь долу гӀалатлонаш. Шайхана тӀе а дахана, масалан, цуьнга и хьадисаш, я эцу шайхера хьаэцна цо жайна хилахь, цунна жайна санна, цунна жайнехь дерг дӀа а яздеш, шайхи жайнехь дерг дӀа а яздеш, цунна царна дӀанисдо цо, я шайхо кхунна хьадийцина долу хьадисаш шайна делахь, иштта, иштта дийцина долу хьадисаш хӀара ду аьлла, шен жайнехь долу хьадисаш дӀадуьйцу шайхе, шайхо нийсаниг дӀа а нисдеш, гӀалат долчохь гӀалат долуш, и гӀалат дӀа а нисдеш, дӀанисдо цунна иза. سواء قابله بنفسه, ша тӀе гӀойла иза шайхана, أم بمشاركة ثقة له, я тешаме волчу кхечунца дакъалацарца хуьлийла иза, я цхьа кхечуьнга тӀедахьийтина хуьлийла иза, тӀелахь тӀедаьхьна верг сикъа волуш. والمراد بقولنا, вайн дашца вайн лиънарг, лакхахь вай аьлла долу дашца вайн лууш дерг, وأن يحتفظ به, шен жайна цо лардар ду аьлла, أي, и бохург хӀун ду, أن يظل الكتاب في حوزة الراوي وفي حمايته. И жайна цу передатчикан, цунна гергахь хила дезаш ду иза, цунна нуьцкъаллехь хила дезаш ду иза, цо лардеш хила дезаш ду иза. يعرف حظه يعرف خطه, ша язйина йолу шен, масалан, почерк, шен рукопись евзаш хила везаш ву иза, ويضبطه, и цуьнгахь дика и язъеш хила везаш ву иза, дика евзаш хила везаш ву иза, ويميزه, шен, масалан, почерк къастош хила везаш ву иза, من خط غيره, кхечунна рукописах я кхечунна почерках. إلى أن يؤديه إلى غيره. Ша и хьадис я ша и жайна кхечуьнга цо дӀадаллалц. И дика хууш хила везаш ву иза. Масалан, хьан жайнахь дӀа а даьхьна, цхьаммо хьан кхечу почеркца тӀе хӀума язйичи, и хьоьга къастор долуш, иза хьайчух дац, хьан почерк яц иза, иза, масалан, тӀетоьхна хӀума ду, я эшийна хӀума даьлла, иза къастор долуш, иштта дика хууш хила дезаш ду цуьнга шен жайнахь долу хӀума. فإن أعاره غيره, цхьамма цуьнгара, масалан, кхечо цуьнгара и жайна юхалург даьхьча, масалан, шегахь деша а дешна, юха ша хьадахьар ду аьлла цо и жайна даьхьчи, اشترط, бехкам хӀоттийна бо, أن يميز خطه من خط غيره, шен почерк кхечун почерках хьакъастош хила везаш ву иза, шен йоза кхечун йозах къасто хууш хила везаш ву иза. حتى إذا زاد أحد شيئا في الكتاب بين السطور, масалан, могӀаршна юкъахь цхьаммо цхьаъ совдоккхуш яздичи, عرف ذلك وميزه, эцу ровиян девзар ду иза, тӀаккха цунна къасталур ду иза, шен йозанах доций. ولا يكون كطائفة من الرواة, и хир вац бо, и хила везаш вац, цхьа передатчикашах йолу цхьа тоба санна, ممن كانوا يمكنون غيرهم من كتبهم, цара шайн жайна кхечаьрга лора цара, فيزيد بعض هؤلاء الممكنين فيها أحاديث. Цхьаболу шайга и жайна делла болчара и жайна церан хьа а оьций, хьадисаш цу тӀе а дешаш, цу жайне тӀе а дешаш хьадисаш совдохар цара. И хьадисаш дӀаделла берш, и жайнеш шайн жайнеш кхечаьрга дӀаделла болу и передатчикаш, ولا يتنبهون هم إلى ذلك. Цара тидам ца бора цо тӀедиттина долчу хьадисашна, къаста ца лора цаьргахь. Масалан, كسفيان بن وكيع وأشباهه. Суфьян бин Вакиъ, цунах тернаш санна, масалан. Цара, масалан, жайна дӀалора Суфьян бин Вакиъас, цу тӀе, масалан, хьадисаш тӀедеттар цуьнан жайне, цуьнга хьакъаста а ца лора шен йозанах, масалан, кхечун йоза я ша яздина долу хьадисашах кхин хьадисаш. Цундела иштта долчу хьолехь цаьргара хьадисаш къобал ца до. Цундела шен йоза кхечу йозанах къасталуш, тӀетоьхнарг къасталуш, тӀаккха тӀера дӀадаьккхинарг къасталуш хила дезаш ду иза, дабту китаб волуш вара, иштта дабт йолуш вара рави. والضابط ضبط كتاب دون ضبط الصدر. ТӀаккха нагахь санна и добит, нагахь санна дабту китаб цуьнгахь ярахь, то есть цо яздина хьадис жайнехь иштта дарахь цунах дабту садр йоцуш, то есть дагахь Ӏамийна доцуш цо хьадисаш жайне яздина цуьнгахь уьш дарахь, لا يصح له أن يؤدي مروياته من صدره. Цунна мегаш дац, я цуьнгара нийса хир дац цо шен дагара уьш хьадисаш. بل يشترط, мелхо бехкам бу хьуна бо, أن يؤديه من كتابه، أن يؤديها من كتابه. Цо шен жайнера и хьадисаш дийцар. Дагара а ца дуьйцуш, жайнина тӀе а хьоьжуш, цу тӀера хьадийцар и хьадисаш, кхечуьнга цо дӀалучу хенахь. ХӀунда, لأنه لم يحفظ كتابه ولم يتقنه, хӀунда аьлча цо шен жайна дагахь и Ӏама ца дина дела, ولم يتقنه, и дагахь Ӏамадар цо дика дина а до, дика и ца дина дела. То есть цхьа галвалар, гӀалатвалар доцуш шегахь. أما من جمع بين الضبطين, амма и шиъ я дабту китаб, дабту садр шегахь ерг, كأن يكون ضبطه ضبط صدر وضبط كتاب, шегахь, масалан, дагахь Ӏамадар а, жайнехь и хьадисаш яздар а, дика дӀаяздар а, гӀалат къасталуш долуш. Иштта и ши дабт шегахь ерг, كتابه صحيح مقابل, тӀаккха шен жайна гӀалатлонах цӀандина сахьихь ду иза, مقابلا, шайхана тӀедаьхьна ду иза, وهو أيضا يحفظ ما فيه, иштта эцу жайне чохь дерг дагахь хууш а ву иза. فهذا له أن يحدث من كتابه. Цунна мегаш ду боху шен жайнера дийца, жайна тӀе а хьоьжуш хьадийца, وله أيضا أن يحدث من حفظه. Цунна мегаш ду шен дагара хьадийца, жайна тӀе а ца хьоьжуш. وإن كان تحديثه من كتاب أولى. Шен жайна тӀе а хьоьжуш цо дийцар иза гӀолехь далахь а, далахь мегаш ду цунна боху, ву шен дагара дийца. Жайна тӀе а хьоьжуш дийцар гӀолехь ду боху, хӀунда, لأن الحفظ يخون, хӀунда аьлча вайн эс цо дагахь Ӏамадина долу хӀума наггахьа цо вай ямарте дуьгу аьлча, йицло иза боху, хӀума дицло боху ду, я хӀума аьлча кхузахьа, кӀел вуьту вай, цо кӀел дуьту боху ду наггахь. ХӀунда аьлча даим массо а хӀуманах дагахь Ӏамийна наггахь хьо гӀалат ца волуш ца нисло, даим дагахь нислуш, ца нисло, хӀума дицлуш хуьлу. والكتاب أبعد عن الخطأ والنسيان. Цундела жайнахь дӀаяздина долу хӀума, иза галваларх, гӀалатваларх я вицваларх гена ду иза. والسبيل إلى معرفة الضابط. Цул тӀаьхьа хӀинца и стаг рави, и добит ву я вац аьлла, цу тӀе боьду некъ муха бу? اعتبار رواياته. Иза цуьнан риваяташца, цуьнан риваяташца тергам лацарца ду боху. Муха? وذلك يتم باستقراء وتتبع وسبر مروياته. Иза девзар ду вайн цхьа рави, добит ву вац, талларца, цо йийцина тӀаьхьадазарца, цуьнан марвияташ, цо дийцина йолу, цо яьккхина йолу риваяташ талларца. بعرضها على روايات الثقات المعروفين بالضبط والحفظ والإتقان. Цо дийцина йолу риваяташ тешаме болуш, бевзаш болуш болу, дика дагахь Ӏамадарца, дабт йолуш, тӀаккха иткъан йолуш болу шайхашна, эцу риваяташ, эцу передатчикашна, цара дийцина долуш долу хьадисашца дуьстичи, хӀокхо йийцина риваяташ тӀаккха хуур ду вайна. فإذا وجدنا, вайна карийча, أن الغالب من روايات الراوي, тӀаккха передатчико йийцина риваяташ дукха хьолехь ялахь, أنها موافقة لروايات الثقات. ТӀаккха тешаме болуш болчу передатчикашца, церан риваяташца цхьаьна йогӀуш уьш ялахь. علمنا, тӀаккха вайна хуур ду боху, أنه ثقة مثلهم, уьш санна тешаме ву хӀара рави, уьш санна добит ву хӀара рави аьлла тӀаьхьа кхуьур ду вай. وإذا وجدناه يخالفهم في الشيء بعد الشيء, амма вайна иза карийча, цуьнан риваяташ теллинчул тӀаьхьа, цуьнан риваяташна тӀаьхьа девзачул тӀаьхьа вайна карийча иза, сикъат болуш болчу риваяташна дуьхьал хилпало еш вайна карийча, цхьазза, шозза, кхузза, доьазза, فبقدر مخالفته لهم بقدر ما يعرف ضعف ضبطه. Цо царна хилпало яре хьаьжжина, эцу барамехь хуур ду вайна цуьнан гӀийла хилар, цуьнан дабт гӀийла хилар, цуьнан хьифз гӀийла хилар хуур ду вайна боху. Цунна иза нагахь санна хилпало яр дукха хилахь, فإذا كان كثير المخالفة, шел тешаме болу, я тешаме болуш болу руваташна, передатчикашна, царна хилпало яр цунна дукха хилахь, цу рави и дукха хилахь, أو كان يتفرد بما لا يعرف من أحاديث الثقات, я хӀокхо шен некъаца, цхьана некъаца хӀокхо ша цхьамма дуьйцуш и делахь хьадис, сикъат болуш болу руваташ дийцина долу хьадисаш доцуш, кхунна я хезна а доцуш иза, цо хьадис дийцчи, عرفنا أنه سيء الحفظ, тӀаккха вайна хуур ду боху иза, хьифз гӀийла хилар цунна, тӀаккха цунна дагахь Ӏамадар цунна иза гӀийла хилар, وليس بضابط, иза добит ца хилар, ша Ӏамийна долу хӀуманна дика Ӏамийна цо ца хилар хуур ду вайна боху. ثم قال الناظم, цул тӀаьхьа элира назимс: يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. ثم قال الناظم عن مثله. Цул тӀаьхьа элира назимс عن مثله. يعني, аьлчи цунах лууш дерг хӀун ду? أنه يلزم لصحة الحديث. ТӀаккха хьадис сахьихь хиларна хила дезаш ду боху, أن يكون كل راو, и хьадис мел дуьйцуш верг, хӀора передатчик, في الإسناد, цепочкехь, متصفا بهذه الصفات, хӀара сифаташ шегахь долуш хила везаш ву иза. То есть, дабт волуш, тӀаккха Ӏадл волуш, добит волуш хила везаш ву иза. يرويه عدل ضابط عن مثله. То есть ша санначуьнгара цо дийца дезаш ду цо иза. لا يتخلف عنها واحد منهم. ТӀаккха царах цхьа а дона эцу сифаташах цхьа а сифат цуьнгара дӀадала дезаш дац боху. فلا بد أن يروي الحديث عدل ضابط عن عدل ضابط عن مثله إلى منتهى السند. Цундела и равис, передатчико, ша санна Ӏадл, добит волчуьнгара дийца дезаш ду иза. Иштта шех террачуьнга цхьатерра чӀогӀа а болуш хила безаш бу иза. Сикъаташ болуш хила безаш бу иза, санад чекхъяллалц. Шайна юкъахь гӀийланиг воцуш, я саййиул хьифз воцуш, وهكذا في باقي الشروط. Иза иштта кхечу бехкамашкахьа иштта ду иза боху. ثم قال الناظم. ТӀаккха цул тӀаьхьа Назимас элира: «معتمد في ضبطه ونقله», аьлла. Ай, цо хьадис дийца деза, тӀаккха «يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله». ТӀетевжина а волуш, цу Ӏадлас, цу добитас дийца деза, тӀетевжина а волуш, шен эсна, шен дагахь Ӏамийначунна а, «ونقله», шен хьадийцарна а, шен риваятна а, масалан. «وهذا تأكيد لمعنى الضبط». ХӀинца и цо и магӀарш далар, «معتمد في ضبطه ونقله» бохург, иза ша до лакхахь далийна долу «يرويه عدل ضابط» бохучунна, цунна эцу маьӀна таъкид ду иза, цунна тӀе чӀагӀдеш далийна ду цо иза боху. И тӀе ца далийча, и кхачам бу цунна маьӀна, но и тӀедаларца таъкидан тӀедалийна ду иза. «المشار إليه في الشطر الأول لنفس هذا البيت في قوله ضابط» аьлла долчу шен дашна тӀе чӀагӀдеш далийна ду цо боху дуьххьара магӀарехь цо хьахийна долу. «أو شرح له», я цунна шархь деш далийна ду цо иза. «وبهذا نكون قد انتهينا من شروط الخمسة التي يجب توافرها للحكم على حديث ما بالصحة». ТӀаккха хӀинца вай чекхдевлла боху. ТӀаккха вай девлла, чекхдевлла пхиъ сахьихь долчу хьадиси пхи бехкам бийцина чекхдевлла вай. Иштта пхи бехкам бу иза, ша хила безаш болу хьадисангахьа цунна хьукм дала, и хьадис сахьихь ду аьлла. ТӀаккха и пхи бехкам дӀабели вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа дуьйцур ду хӀинца шарихьо сахьихь бохуш долу хьадиси, цунна сахьихь аьлла цӀе а ю, ну кхин а цӀераш а ю цунна, иза цо хьахор ду. Биъ могӀа дӀабели вай хӀокху манзумат тӀера. Цундела хӀора а вай шархь деш Ӏамош долу, хӀора а вай юьйцуш йолу байтера цхьацца байта, цундела хӀора дарс дӀа мел йолу дагахь Ӏамо деза, я хӀора дарс цхьана дийнахь дагахь Ӏамор йолуш вара амма йоккха яц манзума. Вай дӀабели биъ могӀа: «أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده، أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله». Эцу байтехь хьахади цо иза, хьахади цо сахьихь бохучунна бехкамаш, «وهو ما اتصل», дуьххьара бехкам бу, «وهو ما اتصل إسناده», санад муттасил хилар. «ولم يشذ» سلامة من الشذوذ، «أو يعل» سلامة من العلة، «يرويه عدل ضابط عن مثله» رواية العدل والضابط، «معتمد في ضبطه ونقله» аьлла. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай, إن شاء الله تعالى. والحمد لله رب العالمين.